Well, good day, and it's great to be able to talk to you. I'm going to read a few verses from the Bible in the book of Romans in chapter 1. Masana abwino ndipo ndi chinthu chamtengo wapatali kulankhula ndi inu. Ine ndikufuna ndiwerenge Bible kuchokera mu verse limene likuchokera ku I'm going to read from verse 16 to 19. Romans chapter 1 verse 16 to 19. Roma chapter 1 ndime yake ya 16 komanso ya 19 pepani. But I'm not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believes, to the Jew first and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who hold the truth in unrighteousness, because that which may be known of God is manifest in them, for God hath showed it unto them. Roma chapter 1 ndime yake ya 16 ndipo mawu a Mulungu akunena chonchi. Pakuti uthenga wabwino sundichititsa manyazi, pakuti uli mphamvu ya Mulungu yakupulumutsa munthu aliyense wakukhulupirira, kuyambira mu Yuda ndiponso Mhelene. Pakuti mmenemo chaonetsedwa chilungamo cha Mulungu chakuchokera ku chikhulupiriro kuloza ku chikhulupiriro, monga kwalembedwa, koma munthu wolungama adzakhala ndi moyo ndi chikhulupiriro. Pakuti mkwiyo wa Mulungu wochokera kumwamba uonekera pa chisapembedzo chonse ndi chosalungama cha anthu amene akakamiza pansi choonadi nchosalungama chawo. 19. Chifukwa chodziwika cha Mulungu chaonekera mkati mwawo, pakuti Mulungu anachionetsa kwa iwo. We live in a world where many people have forgotten that the Bible is the word of God. Ifetu tikukhala mu dziko mmene anthu ambiri anayiwala kalekale kuti Baibulo ndi mawu a Mulungu. We believe that God's word is still relevant because human nature has never changed. Ifetu timakhulupirira kuti mawu a Mulungu ndiofugwira ntchito mu tsiku la lero komanso ndiokhazikika chifukwa chilengedwe kapena chipangidwe cha munthu sichinasinthe. You and I still face the same fears and embrace the same hopes as our ancestors did. Inu ndi inetu timakumanatu ndi mantha omwewo komanso chiyembekezo chomwecho chimene makolo athu akalekale amakumana nazo kapenanso mantha amene amakumana nawo kalekalero. You see, God's word, the Bible, is still relevant because it addresses the core problems of the human heart. Inu mukudziwa kuti mawu a Mulungu tu Baibulo ndiofunikira kwambiri ndipo ndiogwira ntchito mu tsiku la lero chifukwa amafotokoza vuto lalikulu la munthu. As you've just heard, it reminds us that the human heart is deceitful and sinful. Inutu mwangomva ndipo zikutikumbutsa ife kuna kuti mtima wa munthu ndi wonyenga komanso ndi wochimwa. But it does more than identify the fact that we do wrong and that we are wrong. It tells us about how we can have hope and forgiveness. Komanso silimangotiuza ife kuti timapanga zinthu zoyipa kapenanso kuti timaganiza zinthu zoyipa, koma limatifotokozera kuti tikhonza kukhala ndi chiyembekezo ngakhale zinthu zili choncho. So Paul, the man who wrote these verses, says, I am not ashamed of the gospel of Christ. Ndetu Paulo, munthu amene analemba mavesi amene tawerengawa, akuna kuti inetu uthenga wabwino sumandichititsa manyazi. Life so often for all of us brings shame and pain and suffering and frustration. Inu mukudziwa kuna kuti moyo nthawi zambiri kwa ife umatipatsa manyazi komanso timasokonekera komanso timakhala anthu amantha ndi moyo. But the gospel about the Lord Jesus who died and rose again brings hope, and it brings blessing and peace with God. Komatu uthenga wa Ambuye Yesu Kristu amene anafa ndi kuukanso umatipatsa ifetu chiyembekezo cha moyo komanso umatipatsa mtendere ndi Mulungu. As you listen to me today, your life might be empty or shameful or hurting or painful, but God can offer you hope and forgiveness through Jesus Christ.
pamene mukundimva lero mu tsiku la lero pamene ndikulalikira uthenga umenewu mwina kutheka moyo wanu ukhoza kukhala uli ndi zowawa zochuluka komanso opanda chiyembekezo komanso opweteka koma mulungu akhoza kupatsani chiyembekezo chimenechi mwa yesu khristu mu tsiku la lero. If you were listening as Harold read the verse to you today, you would notice that it is a message for everyone who believes. Inutu ngati mumamvetsera bwinobwino mmene ndimawerenga vesi limeneli mudzaona kuti ndi uthenga umene umapereka chiyembekezo kwa wina aliyense amene amauwerenga. Salvation, forgiveness, and peace with God is for everybody, no matter their culture, their race, or their nationality. Chipulumutso komanso chikhululukiro ndi cha wina aliyense posaganizira kuna kuti iye amachokera dziko lanji kapena kuti ndi wamtundu wanji kapena kuti amaoneka bwanji. Now it says that this man is not ashamed of the gospel. Ndiyetu likunena kuti munthu amene yutu sakuchita nawo manyazi uthenga wabwino. So we need to ask the question, what is the gospel? What does it mean? Ndiye ifetu tikufuna tifunsefunso pano limene liyenera kuyankhidwa kuti kodi nanga uthenga wabwino ndi chiyani? Well, I've kind of told you the bad news, and that is the human heart is deceitful, we're guilty, we're sinful, we have pain, and we die. Inetu ndikhoza kukuwuzani tu nkhani imene ndiyoyipa kwambiri yonena kuti munthutu mtima wake ndiwoyipa komanso ndiwonyansa komanso ndiwochita zonyansa ndipo pamapeto pake udzafa. The good news, the gospel, is that God sent his son to our world from heaven to change things for us. Komatu uthenga wabwino umene ndi uthenga nkhani yabwino yochokera kwa Mulungu ndiyoti Mulungu anatumizatu mwana wake ku dziko lapansi kuti adzatipatse chiyembekezo komanso adzasinthe moyo wathu. The Bible says the Father, that is God, sent the Son, that is Jesus, to be the Savior of the world. Baibulo limafotokozatu kuti Atate amene ndi Mulungu anatumizatu mwana amene ndi Yesu Khristu kuti adzakhale mpulumutsi wa dziko lapansi. Another verse in the Bible that confirms this says, Christ Jesus came into the world to save sinners. Ndipo vesi linatu lochokera m'Baibulo limanena kuti Khristu Yesu anadza ku dziko lapansi kudzapulumutsa wochimwa. You see, these verses that we've read speak about God being righteous, that is holy and pure and without wrong. Mukudziwa mavesi amene tawerengawa akutiuza kuti Mulungutu ndi wolungama komanso ndi woyera mtima komanso ndi wangwiro. But the Bible also reminds us that we are guilty and that we're in debt to God and we're wrong in our behavior as well as in our person. Komanso Baibulo limatiuza kuti ife ndife anthu ochimwa ndipo ndife amangawa ndi Mulungu ndipo ife tikuyenera kuyankha pamaso pa Mulungu ife ndife anthu olakwika. But the wonderful message of the gospel is that Christ died, he took the punishment for our sins. Komatu uthenga wodabwitsatu wa uthenga wabwino ndiona kuti Yesu Khristu anafa kunyamula chilango chathu cha machimo chimene ife tokha timalephera kuchinyamula. The Bible is telling us that he suffered the just for the unjust, the perfect one for sinners, that he might bring us to God. Baibulo limafotokoza kuti iyetu anazunzika wolungama m'malo mwa osalungama, wangwiro m'malo mwa anthu oyipa kuti iyetu akathe kulungamitsa anthu kutibweretsa ife kwa Mulungu. No wonder this man is saying he's not ashamed of the gospel, because it is a wonderful thing. It rescues, it brings people into liberty, it forgives, it brings peace to broken hearts. Ndifaketu nzosadabwitsa kuti munthu amene tawerenga lero pa vesi limeneli akunati iye samachita nawo manyazi uthenga wabwino chifukwa ulinayo mphamvu ya kumasula munthu komanso kubweretsa mtendere komanso munthu amene kukhala pa ubale ndi Mulungu. Well, this message of salvation is the power of God that results in salvation. Ndi uthenga umene utu wa chipulumutso ndi mphamvu ya Mulungu umene umabweretsa zotsatira za chipulumutso mwa munthu ameneyo. So I want to just talk to you about two things and then I'll be finished. Ndiye ndikufuna ndilankhule nanu inu zinthu ziwiri ndipo ndikalankhula zinthu ziwiri zimenezo ndiye kuti ndikhala kuti ndamaliza kulalikira kumeneko. The first thing is this: why is it so important that you recognize you're a sinner and that you repent and that you trust in Jesus Christ for forgiveness?
ndi chifukwa chani chili chinthu chofunikira kuti inu muyenera kuzindikira ndi kuvomereza kuti ndinu ochimwa ndipo muyenera kulapa ndipo muyenera kukhulupirira Yesu Khristu? The answer to that is in verse 18, which we read in this book of Romans chapter 1. Yankhotu kufunso limene litu lili mu verse la 18 limene tawerengatu mu buku limene la Roma chapter 1. It tells us the wrath of God is revealed from heaven. Likunena kuti pakuti mkwiyo wa Mulungu wochokera kumwamba uonekera. That teaches us that God hates wrong, he hates evil, he hates sin, and he will judge it one day. Ndiye izi zikutiphunzitsa kuti Mulungu amadana ndi zinthu zonyansa komanso amadana ndi zinthu zoyipa ndipo iye sadzasiye zinthu zoyipa osaziweruza, adzaziweruza ndithu. This verse also teaches us that some people try and cover up the truth, try to dig a hole and put it in and ignore it so that they don't think about it. Komanso verse limene likutiuza ife kunoti pali anthu enatu amene amamva choonadi ndipo amakumba dzenje ndi kuchikwirira choonadi chimenecho kuti chisafike m'mitima mwawo, chisakhazikike moyo. So it is really important that we understand that we're in danger, that we could end up in hell if we don't know the forgiveness of God, and God is angry about our sin. Ndiyetu ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti ife tidziwe kunakwa kuti ife ngati machimo athu sangakhululukidwe, ife tili pa ngozi yayikulu ndipo tikuyenera kuyika chikhulupiriro chathu pa Yesu Khristu kuti machimo athu akhululukidwe. Ngati sizitero ndiye kuti ife tidzavutika kumuyaya. My last point is this, that God has made it possible for you to be forgiven and saved. Ndiye mfundo yanga yomaliza ndi iyi. Mulungu tu wapanga njira kuonetsetsa kunakwa kuti inuyotu machimo anu akhululukidwe, akhoza kukhululukidwa. It says that we can trust God, we can believe, we can rely upon him and put our faith and trust in what the Lord Jesus Christ has done for salvation. Likunena kuti ifetu tikhonza kumkhulupirira Mulungu, tikhonza kundalira Mulungu, kukhulupirira kuti Mulungu anatumiza Yesu Khristu ndi kuti Yesu Khristu anafa kufera machimo athu kuti ife tipulumutsidwe. So salvation is available when we believe on the Lord Jesus Christ, when we trust him as our Savior. Chipulumutsotu ndichopezeka pamene ifetu tikhulupirira mwa Ambuye Yesu Khristu kukhala mpulumutsi wathu. Now, I really appreciate being able to talk to you today, but my prayer is that you would come to know God as your Savior and to know the forgiveness of sins. Koma ndifuna ndasangala kuti ndalankhula ndi inu, koma pemphero langa ndione kuti inu mufika kukuzindikira kumudziwa Ambuye Yesu Khristu ngati mpulumutsi wanu ndipo kulandira chikhululukiro chimene iye amapereka. May God bless you through his word today. Ambuyetu akudalitseni kudzera mwa mawu ake mu tsiku la lero. Thank you. Zikomo.